Adiu, adiu, ma brava gent. Anem, petam-li per 'na novèla annada de crincronariá. E per enreger qu'es de l'aiga que nos vam parlar. Ah non, pas de quela brima espessa e freja que nos tomba sus las panlets pendent tot l'estiu. Non, non, non. Parlam de l'aiga que cor dins la campanha, de fonts qu'enrigalhan e que los païsans lemosins sabián plan dondar e aprivar per tota l'utilizacion de tots los jorns. E ben aquí, qu'es un gardador. Alors, qué qu'èra qu'un gardador? Qu'èra una construccion maçonada en pèira que permetiá de gardar de l'aiga que ne jalèva jamai, puisque lo gardador èra au tres quarts enterrat. N'i aviá nonmàs la façada davant per poder rentrar dedins. La vocacion de queu gardador, qu'es de gardar lo peis vivent e accessible quand tots los estanhs darrèr que èran jalats, qu'èra de la gent qu'èran aisats, eh. Donc, lor permetiá de veire dau peis fresc tot l'ivèrn, e totjorn a costat d'una sarva o d'un estanh. N'i en a un a la Reia, n'i en a un a la Gineta, n'i en a un a la Monariá, au Puèi. Alors, totjorn ente de gròsses farmetas, vesètz que de la gent quand même, quand i a lo moien, que. Qu'es una maçonariá qu'es reda, a pus près de 3 mètres 50 de cota, que n'i a 30 a 40 centimètres d'aiga. Alors, n'i a un tròp plen après, qu'alimenta lo bassin qu'es darrèr nautres, e que regulava totjorn au mème nivèu. L'utilizacion de queu bassin, ieu pense que qu'èra belèu per lavar lo linge l'ivèrn, parce que l'ivèrn, los estanhs èran jalats. Beucòp de rius jalavan aussi. Alors que aquí, qu'èra quand même un pauc a l'abri dau nòrd, e surament que l'aiga èra pus chauda que de l'estanh. E l'aiga deviá aussi servir a far banhar lo prat qu'es en dessós, aquí. Parce que qu'èra important a l'epòca, i metián pas d'engrais, qu'èra l'aiga que serviá d'engrais. Alors, sur la comuna de Cussat, n'i en aviá au mens cinc o sièis. E urosament que n'an pogut lo far achatar per la comuna e lo metre en securitat. E l'elevatge. Dins nòstre país de prats e d'arbres, qu'es tota una sciéncia de banhatge que lo monde avián desvolopat. Lo Jan Chelard d'Orador a plan conegut queu temps ente l'agricultura se fasiá lo talha-prat e la trencha a la man. E ben, quò qu'es un talha-prat o un talhador, quò depend ente nos som. Alors, quò qu'es per copar la pelusa. Bon, ne'n copa 10 mètres, ce qu'un vòu. Alors, veiquí la trencha per arrachar la pelusa o la gaulha. Ben, i ai talhat avec lo talha-prat. E puei, i ai d'autres a las levar. Si las leve tenent tròp, en far un pitit quère, un pitit rectangle, per que las seguessan pueisas, d'una vintena, 30 centimètres, a pus près, de long, per que quò siá pus aisat a sortir. E normalament, per que quò siá pus pròpe, que me o ai fach, tu le tornes metre a plat, per que l'arbre siá envenat, que quò puesche mielhs se cramponar. Que la tèrra siá au contacte de la tèrra. Parce que l'elevatge, nos le fasam au mes de novembre, sitòt que las vachas èran barradas. Nos fasam l'elevatge darrèr, e au mes d'abril, au mes de mai, quand las vachas sortián, l'arbre èra partot, a part dins la levada. Dins la mesura dau possible, quand qu'es tròp sec, de far arrosar dins un endrech qu'es vraiment, que n'i a pas d'autre d'arbre. Supausam, ací, alòrs, au Barbelat, n'i a una leveda, n'i a un tròç d'aiga, e ben tu fais n'enguèira aüei, tu lo barres lo lendeman, tu lo fais 10 mètres pus naut, e pus t'arròsas un pitit, mès pas grand. Alòrs, l'enguèira, lo fau. N'i a pas besonh de faire la leveda larja aquí. Dedicai pas trèp, eh. Veiquí coma fau. Per faire una leveda aisada de faire. E si qu'es vraiment dedins dau prat, en fai dau pitit quèrra, dau pitit rectangle d'una vintena de centimètres, per faire pus aisat. Si qu'es dedins de la gaulha, mema s'es talhadura, e venir que serà pas bien brève, mès quò passarà quand mema. A un autre còp, drollets.